Ũtalo wa amanyĩw'a 26,835 ma grade ya thanthatũ na amanyĩw'a 34,794 ma kĩlasi kya nyanya nĩmo mambĩĩsya mũtiani woo wa KPSEA na KCPE kauntinĩ ya Makueni kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Konteina ya mũtiani ũũ yavingũĩwa ovisinĩ wa komishena wa kaunti ya Makueni, komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Makueni Willy Siele ayĩkĩĩthya ũsesei wa kwĩana. O ĩngĩ ayenda asyai masũvĩe amanyĩw'a ala maendee na kwĩka mĩtiani yĩla menũka mĩsyĩnĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwakũsĩĩa kĩĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũtiani wa KPSEA na wa KCPE nĩwambĩĩa vate mathĩna masukulunĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso ya kũvingũa ĩkũmbĩ ya mũtiani ũyũ sub-kauntinĩ ya Makueni ĩkĩtongoew'a nĩ Deputy County Commissioner wa sub-kaunti ĩno Joel Mwangala e mwamba na sub-county director wa kĩsomo Onduso Magara. Munyuni. Munyuni. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa ĩkũmbĩ yĩla yĩiĩtwe mũtiani wa sub-county ya Makueni, director wa kĩsomo sub-countinĩ ĩno Onduso Magara nĩwanengane ũtalo wa amanyĩw'a. One candidates, those are grade 6 who are doing the assessments. That includes 1,754 boys and 1,507 girls. Under KCPE, we have 118 centers, 102 being public and 16 being private. So that's 118. We have a total number of 2,201 boys, 2,000. Amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa KPSEA nĩ 26,835, ala mekwĩka mũtiani wa KCPE namo nĩ 34,794. Amanyĩw'a namo ala mekwĩka mũtiani ũũ me nthĩnĩ wa yela nĩ 16. Maovisa ma volisi 1,625 nĩmanyaĩĩkĩtw'e nthĩnĩ wa sub-county kenda sya Makueni kwĩkĩa ũsesei nthĩnĩ wa isese ila syĩkwĩkĩwa mũtiani. Komanda wa volisi sub-county ya Makueni Winnie Siele nĩwaĩkĩĩthya ũsesei wĩtha wĩ wa kwĩana, ũũ akĩenda ekĩthya ma mũtiani kana amanyĩw'a kũlivoti kĩndũ kyonthe kĩla mekwona kĩna nzika. Ile himizo naeleza wazazi tuweze kukua macho sana kwa watoto wetu, sana sana watoto ya wasichana. Tuweze tuangalie zile, tupatie zile kazi yenye wakuwe karibu sana na wazazi. Kwa hayo, nafikiri si kazi ya polisi peke yake. Tunashirikiana na stakeholders wote, tuhakikishe zile vitu inafanyika ni vitu yenye inastahili. So si kitu ya kusema ni polisi peke yake, but inastahili tushirikiane na stakeholders wote. Na pia ikiwa kama kuna jambo lolote yenye labda haiendi vizuri, ningehimiza watu waweze wajulishe polisi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni.